Kazan takuk. Haina hai Thaychuk bufang na tui kok salai phinai. Tini kok salai nai masing bai sajlang. Jonawaisa solayo, jonawaisa seglayo. Tungnai horok kasang nai, shalo tungnai, wati phaito tu yong nai, wati phai yong nai, tungsi gong nai. Boni bagai bufang wafang blayo om haike kosom iko nai di. Kosom kalayo nini fungal nai. Angle bithi ripaika kazani takuk ani aro no bufang basa painai, Thai bufang basa painai. No ang sanai, no ni Thaychuk bufango, Thaychuk basawo moti hai kalayo kosom nangi mano. Iko orobo nai di kosom nang pai iko nai di. Oma haike nangi mano. Kisi cha nugya haike tongklai haike nang nai kazani takuk. Boni bagai nang bonyo tabo bithi wati ba bithi berai mari nai. Jong bithi wati rimani uklo go nai di ko bo kaksai thangpai ka bithi wati rimani uklo bo kaksai thangka fungal bithi rina sinang nai. Haya hingke nini Thaychuk phango khali bubar barthano bo bubar somsari nai bemar habjak ba bathai bu chokrai nai bemar ni bagai iko nai di oro tai phangsa iko nai di o kotor ni solok phaimai na bo kotorote kisa bemar soyo bufang stay ha ba bufang besate rongka soya khagani ta koi ko oro bemar habi beka kusoni bemar solok mani bagai oma haike nini gana gini go bemar sologe mano jodi bithi riya hinge kazan ta ko hinka nong bithi mari nai bithi riya hinka nini tama hinka mon chong bathai ma yaung nai boni bagi si chong bathai chanan bagi si kai hinka chong bono no ma sanai hinka fungal bithi to age na kabang ma wai tham wai bri chong salai tong bisi sawo je fungal bithi ri de ortat blayo kosom kalai mani abo bithi ri nai ara kabang ma fungal tong bumung kabang ma tong motir na chong salai gla bumung sanani ko ye bithi kaisa kuni ban om hai bemar amar thangi pai khajane ta ko tabo blai kali paitha go phaimani tongo tui kabang reja kha blai kali phainai mai bufang bosana kang tui kabang rinai khali bubar na baria bathai thairia bona bede kabang nangnai obani ombika bona bede kabang nangnai bona save rinani bagai training ongi tong bona save rinani bagai boni bagai oro nong gona tui mari nai gona blai ma phainai blai bithi mari nai blai bithi kisi sa gap ongka hinga tamong nai khajan ta ko iko nai de derek asopai pai kai ko na hande omor asopai pai kai ko omor asopai pai kha no khada khajan ta ko omor asopai pai kai ko iko nai di rasopai pai kha ha iko nai di rasojak omai ka ni rasopai ka hinga bosok tamong nai iko nosto ongai thangnai ni nobo noromui thangnai hai ka ni tor mario kasari jagne break ongnai no bathagri jang tor mare iko ora kali phaika tiri jang abage omatawa bithi rijak tai raso jagla bone bai khajan ta ko sangna chung tabo chathai wathai paithagri paijak bithi brai jara riya ko brari nai ar jara bithi chathai riya ko no koinai tabo urea ba nitrogen phan oma jat sar tari di tabo phan ya jat sar se mari nai phan kari sar phia ba ora muriate potash mari nai triple phosphate ba single phosphate mari nai nutrients ro kisa misa ri mano chathai chikon ri mano no ro khajane ta ko omai ka no nini Thaychuk lung no khali kabang thari na bagai chong di jodi khali kabang thaina ni chongya hinga kubui khali kabang thaya tamai bagi himala Thaychuk bufang kotor ro tamo tongnai tabo fungal tongnai fungal tongnai Thaychuk bufang kotor ba soi tongobo soi bo mano soina bo kong no bufang kotor ro hai ka agini jora ro go besleni Thaychuk tamon thai tongba bemar tongphana thai mano bone bagai bo radio ongo phia ba Thaychuk thaini bara thaya chokrai pai thangnai bemar ganang ba haina amai kano thaina je bedega bemar kari satumati nangko go nokbar nangko go aro na kabang thainai tha khajane ta ko bedega satunai ya nokbar nang ya saklomingla aro yong thumnai yong thumnai tama yong thup kungnai khajane ta ko yong ongkha nini hoppar chunga bo hoppar hini bisia oro haika jangne kainga nini Thaychuk phango omhaika jangne nai kainga nini Thaychuk phango yong bipramani hinka abono hino hoppar abo nong ma rukhlainai nini Thaychuk phangni nong rukhlaya hinka tama khana bo bubar kusu sawnai
nini thaichu bubar bar pro kusubi tamo khanai bubar chokrai repari nai thaisa thuisu botro bathangna nai khainga tamo nai bubar chokrai ma par bathai chokrai ri nai omai ke bathai bathai kainga bising yong ong so nai kosogong so nai khasa kokoyong nai omai ke nong nini thai bufang rau no jodi masing bai sajlang seglai tongmani jorawo nong balai bithi masari mari nai balai bithi ni uklogo nong tamo mari nai himale yong bithu kisa mari nai hopar ro kharna ne bagai yong sa kuksa bese rogo butui tui tong boma hi bese re yong sa kuksa butui tong balai bese ro to tuyu na tuyu oma hai klai tamo tong himale o mahai klai yoi o boni phate jak bese rogo butui tui pa yoi khari oi tongo masing ni jora masing laimani uklogo na arata mongnai mala basa kumpa yoi nina ro kabangma basa ongkha hingka nini hopar bangi thangnai nini ul thaichu kotora boni bagai nong bithi rina si serengna nangnai nong rungoi tongo phia ba jora no nong nai chomyane bagai kaham ka jora no tiki nari ya bagai nong rijak liya na hingka nong mari nai khajai ta ko rilai na sinang nang nai haye deba iko nai khajai ta ko kasar maja kisa kok sawano bon chini topo ba poto gru bego sung tamokla nai himalaya kusumai thairina ne bagai try khlai lai tong chatiyo goi tong belai kha nai chomani bisingte khajai ta ko engai ek besi kok kabang salia bithi ni mongong kha nang tawa cyper mitten rimano imidari mane ni ne nogana gini bonti rok man thogoi tong tai fungal ni bagai fungicide tamo rimai rina himalaya contact fungicide rimana mana tawa mango jage mp 45 rimano carbon dioxide copper oxychloride rimano copper rok rikhan hamo muke bu phangro tabuni jorara wa kajai tako tai tamo kabang kok sanai ba kisisa kok sanai bage bidu loge thanga engka saja yang nai phia ba paithako sana kala yang paithako no sakogo ani o kok thaisa desu buine bage nangi tong engklai nini bakhawo kisisa saja ge tong engka share khlai jabai de like ri jabai de like kaisa rina ne bage asuk ta khasik ja dekha jan to belai khasik layo bathai bu phangna to yisong nai kani khlai satyok lai tong lai thano kisa misa jodi nong ano chubaya hingka nong ang bai chubalaya hingka bahai kale ang beskanga agok nai khatoria ong nai nong ano chubaya hingka nini chubam mamna ani khator nai nini subasona ani phanong nai osuk sawoina tini ani chikon tete tini ni video oram mathageri ka hambai